Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Черкес шахарда къартлагъа къарагъан социал пансионатны джангы мекямы ачылып, саулукъларына къаратадыла. Устазланы джангы окъуу джылны аллы бла август кенгешлери болуп, анда кёп джангы соруулагъа къарадыла. Кавказ ауушланы сакълагъан аскерчилени сыйларын кёре, Зеленчук районну джаш тёлюсю ауушлагъа чыгъып, гокка хансла салдыла. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыкъ къууанчына аталып, Уруб районда ат чапдырыудан эришиуле ётдюле. Проект программаны ишин толтура, республиканы башчысы Темрезов Рашид къартланы социал пансионат ишлерин ишлеп, толусу баджарышдырып, хайырланыргъа бергенди. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Бизни республикада социал пансионат ишленнгенли алай кёп болмайды. Алай болса да, бери кёп къарт адам, джыллары уллу болгъан адамла келип, кеслерини саулукъларына къаратып, талай заман туруп кетедиле. Аланы тышында да санларында сакъатлары болгъанла, ауруп тургъанла да келип кеслерине къаратадыла. Джангы ишленнген беш этажлы социал пансионатны ичинде къартлагъа керекли хар нелери да барды. Бюгюнлюкде мында 54 адам джашайды. Ала кеслерини аурууларына да къаратып, хар не таплыкъла бла да хайырланадыла. Бютеулей да бу беш этажлы юйде 122 адамгъа орун барды. Ауругъан адамгъа айырып, медицина къуллукъчула джан аурутуп къарайдыла, саулукъларын багъадыла. Василием. Спасибо. Спасибо. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, хорошего настроения. Если что-то вдруг, вот, вы хотели бы ещё какие-то изменения, вы мне сейчас обязательно скажите. Мында дагъыда семейный помощник деп аллай бёлюм ачылгъанды. Анда джыллары келген къартланы эки ыйыкъдан башлап, 3 айгъа дерисин джатдырып, аурууларын багъып, ызларына, юйлерине джибередиле. Бу бёлмени кёпле джаратадыла. Социал пансионатны хар бир этажында хантюй бёлмеле, буфет, медицина пост барды. Аны тышында да солуу юйлеринде телевизоргъа къарайдыла. Джыллары келген къартланы тургъан юйлери, джашагъан джерлерине джумушакъ мебель салыннганды. Къысхача айтыргъа, хар не кереклери да джарашыпды. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, джангылыкъла. Джангы окъуу джылны аллы бла республиканы устазларыны кенгешлери болуп, анда джангы программагъа кёчюуню юсю бла ишге республиканы башчысы Темрезов Рашид да къошулду. Джангы окъуу джылны башланырны аллы бла хар джыл сайын да устазланы кенгешлери болады. Аллай уллу кенгеш болду республикада даражада. Анга Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид, сенатор Къырым Казаноков, аны бла къалмай, сабийлеге билим берген академияны алими Наталья Агре, Шимал Кавказны окъуудан баш инспектору Игорь Дральчиков, аны кибик республиканы парламентини да депутатлары, устазла джыйылып, джангы окъуу джылны джангыртылгъан программа бла башларгъа кереклисини юсюнден сёз барды. Келир джыл къралыбызны президентини указы бла 2023-чю джыл устазны джылы боллукъду. Анга кёре бютеу окъуу системаны джангыртып, мийик даражагъа чыгъармаса, боллукъ тюлдю, деди республиканы башчысы. Бюгюнлюкде джангыз бир школ къалмай, компьютерле бла ишлейдиле. «Точка ростала», интерактивный доскала, башха окъуу керекли автобусла, автотранспорт бла школла баджарылгъандыла. Сегодня государство предъявляет новые социальные требования к школе, которая должна максимально использовать весь потенциал образования для консолидации общества, воспитания чувства патриотизма у наших детей. Сегодня как на федеральном, так и на региональном уровнях проводится масштабная работа по развитию системы общего образования. Мы строим и ремонтируем школы, существенно обновляем учебно-материальную базу и автопарк школьных автобусов. Значительно обновлён библиотечный фонд школьных учебников. Кроме того, по инициативе нашего президента Владимира Владимировича Путина был принят ряд ключевых решений, которые позволят кардинально укрепить систему образования. Быйыл окъуу джылны аллындан башлаб джангы китабла берилликле. Бютеу къралыбызда школла барысы да бирча китабла бла окъурча, хар не тюрлю джаны бла да терен билим алырча мадарла къураллыкъла. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид, андан сора башхала да ишни аягъында Къарачай-Черкесияны махтаулу устазы, Къарачай-Черкесияны халкъ окъууну махтаулу устазы деген атлагъа талай адамла тыйыншлы кёрдюле. Аны тышында парламентни, окъуу министерствону, Россия Федерацияны махтау грамоталарына, бюсюреу къагъытларына тыйыншлы болдула. Артистле, сабийле да концерт кёргюздюле. Чотчаланы Ахмат, Ашимбеков Мухаммед, «Джангылыкъла». Окъуу джылны башланырына Джангы Къарачай элни орта школуну устазлары бла бирге кабинетлерин, классларын хазырлагъандыла. Ары барыб, Чотчаланы Ахмат устазлагъа тюбеб келгенди. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада тамбла окъуу джыл башланыргъа школланы хазыр этгендиле. Джангы Къарачай элде школгъа деменгили ремонт этилиниб, классланы акълаб, бояб, окъуу джылны башларгъа хазыр этгендиле. Аны юсюнден айтады школну устазы Лайпанланы Ансар. Тамбла 1-сентябрды. Школубуз хап-хазыр болгъанды. Учительле джыйылыб, окъуу кереклерин барын хазыр этгенбиз. Сабийлеге билдиргенбиз школну хазыр болгъанын. Келселе, ма хап-хазырбыз, школ окъурча болгъанды. Бюгюн да школну эшиклери ачыкъды. Джангы окъуу джыл бла болгъан устазланы барысын да алгъышлайма. Келир бу заманнга да къууанч бла джетейик барыбыз да. Ауруусуз, чырмаусуз, чарпыусуз джетерча Уллу Аллах этсин барыбызны да. Кабинетлени ичлеринде интерактивный доскала, компьютерле, проекторла, дагъыда аны кибик окъуу керекле салыннгандыла. Сабийлеге 1-сентябрда китабла берилликле. Эшик аллында, арбазда гокка, хансла салыныб, ариулукъ, кирсизлик сакъланады. Устазла билимлерин ёсдюргендиле, кабинетлерин хазыр этгендиле, дейди школну завучу Лайпанланы Фатима. Школубузну тёгерегин да, кабинетлерибизни да кирсиз этгенбиз. Сабийле къууаныб, билим алырча этерге кюрешгенбиз. Учительлерибиз да хазыр болгъандыла, не джаны бла да. Кабинетлерибизни оборудованиялары бусагъатда требованиялагъа соответствовать этеди. Сабийлени окъутхан устазларыбызны барыны да уллу билимлери барды. Сабийлерибизни да кетген джылда да окъуу джаны бла да, воспитание джаны бла да уллу джетишимлери барды. Быйыл да окъугъан да этиб, воспитание джаны бла да джетишимле кёргюзюб, билим да алыб, алай ётдюрлюкбюз деб барды мени акъылым. Келген джыл огъур бла келсин, саулай бизни школубузгъа тюл, къралыбызгъа да, миллетибизге да. Аллах къралыбызгъа тынчлыкъ, эсенлик берсин, миллетибизге тынчлыкъ, эсенлик берсин. Саулай республикабызны сабийлерин да, устазларын да окъуу джылны башланнганы бла, окъуу джылны аллы бла алгъышлайма. Аллах барыбызгъа да огъур джыл этсин, джетишимлерибиз кёб болсун. Сабийлерибиз иги окъусунла, билимлери кёб болсун, къралыбызгъа джарагъан, республикабызгъа джарагъан адамла болсунла деб алай излейме. Джылдан джылгъа окъуучуланы саны да ёсе барады. Быйыл биринчи классха барлыкъ къызчыкъла бла джашчыкъланы саны да 15-ге джетгенди. Тамбла окъуу джыл башланныкъды. Огъур бла башлансын. Чотчаланы Ахмат, Ашимбеков Мухаммед, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Только до 4 сентября в Кисловодском цирке. Новое грандиозное шоу Гии Эрадзе «Песчаная сказка». Код города 87937. 2-96-58. Категория 0+. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от «Снежки» приехали в Черкесск только с 1 по 4 сентября. Центр развития предпринимательства, Горького, 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от «Снежки» приехали в Черкесск. Только с 1 по 4 сентября. Центр развития предпринимательства, Горького, 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Уважаемые представители рода Бастановых, готовится к выпуску книга «Бастановы». Для генеалогического древа необходимо собрать полную достоверную информацию об этой фамилии. Просьба предоставить сведения о родственниках, очерки, фотографии, относящиеся к роду Бастановых. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Кавказская, 19, офис 302. Телефон: 8 928 030 96 60. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждём. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время, пожалуйста, все вперёд. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту — твой выбор. Халкъыбызны белгили уланы, бютеу джашауун малчылыкъда ашыргъан джигер джашыбыз Элкъанланы Шурумбий джашауундан кетди. Аны юйдегисине, джууукъ адамларына ачыкъ джюрекден джандетли болсун деб къайгъы сёз беребиз. Аллах рахмат этсин. Иги адам джашаудан кетсе, хар бирибизни да джюрегибиз къыйналады. Бу кюнледе арабыздан халкъыбызны белгили уланы, бютеу джашауун малчылыкъ бла ашыргъан урунууну алчысы, сегиз кере Социалист Эришиуню Джигери деген атха тыйыншлы болуб, Ара Комитетни Къызыл Байрагъын алгъан Элкъанланы Шурумбий керти дуниягъа кетди. Джандетли болсун. Тёгерекде элледен, шахарладан келиб, аны джууукъларына къайгъы сёз бередиле. Аны бла биргесине кёб джылланы ишлеб тургъан Лайпанланы Далхат Шурумбий иги адам эди деб сёлешди. Не айтыргъа боллукъду иги адамгъа? Эл багъасыча бир адам эди. Уллугъа сый берген, гитчени сыйлагъан, эл, миллетибизни аллында айланнган элде ол баджармайын, ол бармайын, джумуш битмей эди. Ма былайгъа школгъа келиб да, школда кёб ариу сёзле айта эди ёсюб келген тёлюге, адебни, намысны барын билген, совет ветеранланы тамадалары эди. Къайдам, сёз ючюн, кърал ишде да кёб ишлегенди, миллетни аллында кёб айланнганды, биргесине кёб ишлегенме. Не сёзю бла, не джумушу бла кишини ачытыб билмейме. Миллетни ангылагъан, Джарлы миллетни ангылагъан, ишлеген миллетни ангылагъан адам эди. Аллах джандетли этсин. Шурумбий элде къартланы советини тамадасы болуп, бушууда, къууанчда да адамланы арасында джамагъат ишлени бардыргъанлай тургъанды. Шурумбий бла аны юй бийчеси Кюлизар беш къызны асырап, джашауну кенг джолуна салгъандыла. Ала да халкъыбызны атына махтау, сый келтирип урунадыла. Иги адамны игилиги унутулмай джюрекледе къалады. Аны джарыкъ тюрсюню эсибизде сакъланныкъды. Аллах рахмат этсин, джатхан джери джумушакъ болсун. Тётеуан Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». «Бир атлам артха бармагъан» деген къызыл аскерчилени хорламгъа келтирген девиз бла талай адам Шимал Кавказ таулуланы эки ауушуна, Марух эмда Халега ауушха чыкъгъанларын Россияны джигити Боташланы Къанаматха, Уллу Ата джурт къазауатха эмда Къарачай-Черкес Республиканы 100 джыллыгъына атагъан эдиле. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. Марух ёзеннге чыкъдыкъ. Биринчи къарнаш къабырны къатында тохтап, тёгерекни хансдан, керексиз ёсген кёкелледен ариулап, ёрге тебиредик. Былайда чекчиле паспортлагъа къарагъандан сора къыйын джолгъа чыкъдыкъ. Бир чунгурла, бир тюз суулу джерле. Маруха суу чеклеринден чыгъып, джол къыйын болса да, ариулугъу кёз алда эди. Бизни ёрге чыгъаргъан машинаны шофёру керти ишин билген адам болгъаны себепли, бек дженгил керек джерге джетдирди. Булутла къарала башлагъанларын кёрюп, джангур джаугъунчу джарым сагъатны ичине палаткаларыбызны салып, хазыр болдукъ. Къачан эсе да былайда окъ-топ тауушла эшитиле эселе, бюгюн а шынкъарт от рахат джанады. Аны тёгерегине джыйылгъанла шохлукъну, бирикмекликни, ариулукъну юсюнден сёлешедиле. Расул Гамзатовну дуниягъа белгили «Турнала» деген джырын замансыз кетгенлени эсге тюшюре, къыл къобузда согъуп джырлайдыла. Эртден бла 6 сагъатда таулада кюн джангы чыгъып тебирегени себепли, алкъын сууукъду. Биз а эки къауумгъа бёлюнюп, эки джерде джол тутханбыз. Бир къауумубуз Морх ауушха, бир къауумубуз а Халегагъа. Инструкторла айтханнга кёре, эм азында 5-7 сагъат барлыкъбыз. Тауланы ариулукълары кимни да джюрек сезимлерин къозгъарчадыла. Барыбыз да кёз алмай къарайбыз. Бюгюнлюкде биз кёз алмай къарагъан джерледе уа Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде къаты сермешле баргъандыла. Къыш къарны теренлиги 3 метрге джетгенди. Алай а джуртубузну азатлыгъын сакълагъан аскерчиле артха турмагъандыла. Бюгюн да, энтда келлик заманлада алагъа сый-махтау бергенлей да турлукъбуз. Ала бизни мамыр джашауубуз ючюн джанларын, къанларын аямай кюрешгендиле. Бюгюн а октябрёнок Максим Старокожев хорламны къызыл байрагъын да алып, аллыбызда Джити тау ауушха чыгъып барады. Ол тарихни эмда бюгюн заманны бир-бири бла къысха байламлы болгъанына толу шагъатлыкъды. Кавказ ауушланы алыр ючюн фашистле саулай кючлерин, къарыуларын аямай кюрешгендиле. Халега кёлню къатында чынды джол ишлеп, ала бла аскер сауутларын тау ауушлагъа чыгъаргъандыла. Тау ауушланы бермез ючюн 42-чи джыл 28-чи августда 450 аскерчи джан бергенди. Ала капитан Василий Рухадзени батальонну аскерчилери болгъандыла. Кёбюсюн да тутмакъгъа алгъандыла. Артхаракъ аланы 12-син фашистле тау кёлню къатында чыгъарып ургъандыла. Бир бёлек замандан эки экспедиция да керекли джерге джетдик. Обелисклени къатында джыйылгъанла былайда джан берген Совет Союзну аскерчилерине митинг этдиле. Биринчи ауушлагъа чыгъып башлагъанланы санлары 70 эди. Башына дери уа джетиси джетди. Къолларына да хорламны, Къарачай-Черкес Республиканы, Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешини байракъларын алып. Зеленчук районда МВД-ны ветеранларыны советини председатели, милицияны майору Батчаланы Мухат джыйылгъан джамагъатха: «Джуртубузну къоруулай джан берген аскерчилени эсибизде тутаргъа борчлубуз. Джигитибиз Боташланы Къанамат да джаш тёлюге юлгю болгъаны бла къалмайын, патриот сезимлени ёсдюрюрге себеп болады», — деди. Эсгертмеге МВД-ны атындан гокка хансла да салды. Бизни борчубузду, къартны да, джашны да борчубузду, бир поколениедан бир поколениеге ма бу ауушлада болгъан къыйынлыкъланы, немелени барып, кёрюп, ёсюп келген тёлюге аны болгъан затны хапарын айтыргъа керекбиз. Аны андан кимден болса да эшитип айтхан, ол бир тюрлюдю. Кесинг барып, кесинг кёрюп, сора ол къыйын заманлада, къыш, боран, къайдам, аш да, къарыусуз неме, кийим да неме, ол къаллай къыйынлыкъла, къаллай немеледе, ол аууш аралада бизни солдатларыбыз къралны къалай защищать этгенле деп. Былай къарасанг, адам адамгъа айтмазча бек къыйын условиялада защищать этгенле бизни немелерибизни. Мен Просто былай бир себеп болуп, ёсюп келген тёлюге, ёсюп келген жашлагъа унутмазгъа, ол кёрген затыбызны алагъа айтып, чтобы ала да ол затны унутмазча, билип турууча. Быллай иш ючюнчю кере барады. Юч кере да биргебизге группада эм абадан адам Николай Шолохов болгъанды. Быллай экспедицияны баш магъанасы эркин жашау келтирир ючюн жанларын берген жигит жашларыбызны эсде тута, жетип келген жаш тёлюню патриот сезимлерин ёсдюрюрге жораланнган эди. Этген ишлеринден къууансынла, ызы къалын болсун. Жангёзлени Медина, Даурова Фатима, Бостанланы Али, «Жангылыкъла», Зеленчук район. Бу кюнледе Черкес шахарда республиканы ГИБДД къуллугъуну келечилери «Аракъы бла транспортну жюрютюу бир-бирине келишмейди» деп аталгъан айлыкъны бардырдыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Хар кюн сайын жоллада транспортну жюрютюуде къоркъуусузлукъгъа къарагъан ДПС-ни къуллукъчулары кёп адамны тохтатып, къуру къагъытларына къарагъан бла къалмай, наркотиклени, аракъыны ичип жюрютгенлеге къарагъанлай турадыла. Аны тышында да жаш адамлагъа юретиу, ангылатыу ишни бардырадыла. Бюгюнлюкде жайгъы кёчюуде кёп адам ишден бош болуп, солургъа барады. Аны себепли ичкичи суулагъа да эркин узаладыла. ДПС-ни къуллукъчулары хар кюн сайын дегенча жолда чарпыуланы кёргенлей турадыла. Аланы болдурмаз ючюн деген акъыл бла «Алкоголь бла вождение несовместимы» деген айлыкъны бардырадыла. Бу ишни уллу магъанасы барды. Къуру аракъы ичген бла къалмай, наркотиклени да хайырландырыу да бек аман ишлени бириди. Бюгюн Черкес шахарны орамларында полицияны капитаны Павленко Владимирни взводу, тамада инспектору Адамоков Арсен бла дагъыда башха къуллукъчула машиналаны тохтатып, алагъа къагъытланы бередиле. Аланы бирини къатына барып, жашла бла ушакъ этебиз. Ичип рульгъа олтургъан адам, ол аман адамды, олтурмазгъа керекди адам ишде. Ма бу къагъытчыкъланы бердиле да, ма была не ючюн бериледиле? Адам кесин сакъларча. Пьяный водитель, орусла сёзлери барды да, преступник деп. Аллайынды. МВД-дан билдиргенлерине кёре, озгъан ыйыкъда бизни республикада 10 автоавария болгъанды. Алада беш адам ёлгенди. Талайы да жаралы болуп, больницагъа тюшгендиле. Быллай чарпыула къызыу жюрюген бла аракъы ичип рульгъа олтургъандан боладыла десек, жангыллыкъ тюлбюз. Жылдан жылгъа ичип рульгъа олтургъанланы тазирлери, штрафлары 30 000 сомгъа дери чыкъгъанды. Аны тышында да 1,5-2 жылгъа дери праваларын, эркинлик къагъытларын аладыла. Бу закон бек къаты законнга саналады. Да алай болмаса, тыйылмайдыла адамла. Артыкъ да бек хуржунларында ачхалары болгъан жашла этедиле былай. Энди штрафла, къалай этейик, хар кимни хуржуну башха тюрлю. Но тёлерге излемей эсенг, ичме. Андан сора не айтырыкъма? Кесин кесинден сора да адамгъа хата салады. Ма ол самый уллу неме. Кесин аямай эсе, башхаланы, адамланы аяргъа керекди. Хоть 100 грамм этдинг эсе да, кесинги былай иги чувствовать эте эсенг да, но жолгъа чыкъма. Машинагъа, рульге олтурма. Аллах сакъласын, рульда айланнганланы барысын Аллах сакъласын. Чыртдан да барысыбыз да рульде, чархлада айланабыз да. Айтама, барысыбызны да Аллах сакъласын, барысыбызгъа да Аллах игилик берсин. МВД-ны пресс-служба къуллугъунда ишлеген Орусланы Инга билдиргеннге кёре, быйыл 7 айгъа 347 адам аракъы ичип тутулгъанды. Былтыр а сау жылгъа 249 адам тюшген эди. Быйыл кёп болгъанды ичген. Аладан 89 адамы да экинчи кере тюшеди. Авариягъа тюшгенлени санын да айтмай къойсакъ да, кесигиз кёресиз, билесиз, дейди ол. Аны себепли штрафла кёлтюрюледиле, жылла да ёседиле. Жолда транспорт бла жюрюген адам бычакъны аузунда баргъанча алай барады. Хар ким да жолда жюрюуню жорукъларын сакълап барса, быллай чарпыу да боллукъ тюл эди. Аллах барыбызны да сакъласын. Топчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Жангылыкъла». Уруб районну Приградный станицасында КЧР-ни 100 жыллыкъ юбилейине аталып, ат чапдырыудан эришиуле ётдюле. Андан толуракъ хапар Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Малчылыкъ бла бизни халкъыбызны жашауу бек байламлыды. Сёз ючюн, атчылыкъ бла бизни ата-бабаларыбыз кюреше келгендиле. Миллетибизни ашхы адетлери унутулмаз ючюн хар къуру да жыйылыула, кёп тюрлю мероприятияла да бардыргъанлай турадыла. Уруб районну Приградный станицасында республиканы 100 жыллыкъ юбилейине аталып, скачкала ётдюле. Бу районда ол байрамгъа джораланыб, конный переход, эркин тутушдан турнир, ма бу джолда ат чабдырыудан эришиуле болдула. Бюгюн кюн Урупский районда соревнования барад. 100 джыл болгъанына Карачаево-Черкесский Республикагъа. Аны ичинде соревнования къол таш атхан къарачайча, къарачай тутуш, хансда, къубач белиу бла, бурун замандача. Андан сора темир кёлтюрген, гиря кёлтюрген. И ат чабхан. Ат чабхан, энди Къарачайда хаманда болуб тургъанды да. Бюгюн кюн сау болсунла, ма спонсорла, депутат Государственной Думы Джашарбек Борисович хаманда болушады районнга. Аллах муратын берсин, Аллах саулукъ берсин. Депутат парламента Баташев Аслан Азраталиевич, Хасан Хубиев, ну, Чуккуев Хызыр. Саулай да эришиуле алты заездден къуралдыла. Хар чабдырыуну ызы бла хорламлы болгъанланы саугъалаб, сыйлы грамотала бла саугъала бердиле. Къарачай-Черкес Республиканы парламентини депутаты, атчылыкъ ишге толу джюреги бла берилген Хубийланы Хасан бу мероприятияны уллу магъанасы болгъаныны юсюнден айтды. Скачкаланы бюгюн этилгени, сау болсунла, глава республики, Уруп районну главасы да, республиканы 100 джыллыгъына этиле турады. Былайда къарачай атла да чабалла, юч заезд, кесибизни атлагъа юч заезд. Миллетибизни фахмулу джырчылары келген джамагъатха кеслерини джырларын саугъа этдиле. Ёзенлени кенг тюзлери сусапларын къандыргъан, Минги таулу джюрегини къан тамыры сакълагъан. Къарачайны Къобаны, Минги таулу кёк къаны, алгъышларынг къатланы, таркъаймай джылланы, орайда, райда, орайда, ойда, райда, орайда. Район советини тамадасы Боташланы Азрет-Али мындан ары да республиканы 100 джыллыгъына аталыб, кёб тюрлю байрамла боллугъун билдирди. 100 джылны ичинде кёб зат болгъанды да Къарачайда да. Ол 100 джылны ичинде Къарачай къаллай къыйынлыкъ кёрген. Ачлыкъ да кёрген, кёчмеклик да кёрген, ызына къайтыб да келген. Энтда да ма тюрлю-тюрлю затла бола къралыбызда. Къралыбызгъа Аллах кюч-къарыу берсин, онг берсин. Ма бу бола тургъан спецоперациядан онглу болуб чыкъсын. Аллах джашагъан миллетибизге саулукъ, эсенлик берсинле, сабийле туусунла, адетибизни, намысыбызны тутаргъа Аллах буюрсун, Аллах буюрсун. Хар миллет бла да биз иги джашаргъа излейбиз да, хар миллетге Аллах муратларын берсин. Кесини сюйгенча болсунла. Урупский районда ма мероприятие проводить этебиз да, уллу мероприятие Карачаево-Черкесияда 7 сентября боллукъду. Ары дери хар районда ма быллай мероприятияла буюрулгъанды этерге, биз этебиз. И энтда мындан сора, 2 сентября уллу мероприятиябыз боллукъду. Ол 100 джылны ичинде къаллай бир миллетибиз ишлегенди былайда. Кими тууарчы болгъан, кими малчы болгъан, кими уллу къуллукъчу болгъан, аланы да барысын да чакъырыб, уллу мероприятие этерикбиз. Ол миллетибизге, ол джашагъан миллетге. Къарачай-Черкес, Къарачайны праздник тюлдю, болгъан миллетни празднигиди. Аны ичинде орусу да боллукъ, черкеси да боллукъ, греги да боллукъду да, ол мероприятияланы этерикбиз. И сайлагъан этгенбиз. 100 адамны алгъанбыз ичинден, 100 адамгъа былай сыйлы подарок этерге, ол 100 джыл болгъаны ючюн аны обязательно этерикбиз, проводить этерикбиз. Ат чабдырыудан эришиулени магъаналары бек уллуду. Биринчиси, къарачай атланы тамырларын къурутуб къоймай, джашауда бардырыргъа, атыбызны джигитлигин, тирилигин кёргюзюу, къарачай тукъумлу атланы атларын мийикге чыгъарыу эмда джаш тёлю саулукълу болурчады. Халкечилени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республиканы иссилик басханды. Орта тергеу бла кюндюз 30-32 градус исси болса да, кече 18-20 градусха дери тюшеди. Тау районлада уа салкъынды. Кюндюз 25-26, кечеси да 14-15 градус джылы сакъланады. Черкесск шахарда ыйыкъны аллындан бери да иссилик тюшмейди. 30-32 градусха дери чыгъады. Ингиринде да 18-19 градус болады. Быллай хауа болум ыйыкъны аягъына дери турлукъду. Таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары кеслерин отдан, суудан сакъларгъа чакъырадыла.